Studio Sound by Tut Kurfang Tulakal. Battery low. Please charge now. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn diaal ni ti naath ci nɛr kɛ malɛ gua̱n diaal wi̱i̱ yɛn tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ captain malɛ. Damarɛ ko̱r mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Nyamuc, Nyaŋgɔn malɛ. Mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca malɛ du nɛn nɛn. Gatwec mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nɛy diaal kɔn ci ner nhiam. Tɛ ci wä nhial tɔ, cɛ nɛr kɛ malɛ, kä cɛ nyuɔr kä Division 20. SPLA-IO viva. Viva SPLA-IO viva. Viva Division 20 viva. Viva Nuɔr kä kɛɛl viva. Kɛ nɛr kɛ mal naath. Mäni ji̱ nɔ bin diaal kɔn la ti nyuɔr gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛrɛ yɛ kɛ malɛ. Bä bɛ raar kɛ ɣöö luɔyä jɔw ɛ thiaŋ jɔw, kɛ ɣöö thiaŋ kiɛ jiök ɣän bä luny jɔw. Kɛ mëë ci rɔɔdɛ la rɛy dhɔaaran. Ko̱rɛ danɛ ci tuɔɔk ka̱m mi nɛn tin kɔn in cɔal kɛ Ji̱ South Sudan tin kɔn a kualɛ cɔl i̱ nɛ Salva Kiir Mayardit tin ca nöŋ ɛ Doctor Riek Gai Kok dhɔr mi cɔal kä Akobo. Kä nɛ caap kɔn ti la caap Jinub Sudan tin ca juɔc kä Akobo. South Sudan tin ca naŋ kä Akobo tiek guɔ̱r. Thiaŋ cä bɛ raar kä cä kɔn diaal bi jiök wä jɛn ci dhɔran cɛ tekɛ attack. Yes, canɛ attack ma canɛ jɛ nɛn bä kä tha̱a̱ŋ piny ni kɔn kä ci tha̱a̱ŋ na tekɛ liɛŋ bä ko̱ kɔn ruac kɔn kɛ kɛn nɛ kɔn. Kualɛ luɔ̱c ni yɛ mëë ci rɔɔdɛ wä la̱t thiaŋ. Luni ɣöö ala ɣöö danɛ ci wee kɛ jɛ, jɛn a luny kɛ ŋäc jɔw. Na cikɛ ben kɛ dup da̱ŋ diɔ̱k, cikɛ kɛ dup da̱ŋ rɛw, cikɛ ben kɛ dup da̱ŋ rɛw. Nɛy tiɛ kɔn tëë nyiny kɛ na cikɛ ben kɛ dup da̱ŋ rɛw. Mal mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ma muc, malɛ, malɛ diɛt kuatha. Cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, bɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mɛɛr. Ciɛ Mɛɛr kɛ dhɔr cɔal kɛ. Cikɛ ben kɛ Akobo tiɛ gol, kɛ jɔk naath, ti ca lun gua̱a̱th nan te refugee tekɛ thi̱n. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ben kɛ thok yiër ku yiër kä mi cɔal kɛ Nyikaan. Kä nɛy tëë kɔn tëë te kä Nyikaan cikɛ nyieny kɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔn tëë kɔn tëë te ku yiër tëë ca rɔ̱diɛn bar ku yiër kɛ jɛn ca rɔ̱ da̱a̱k kä rɛw. Ɛn jɔk yiër nan kɛɛliw kuɛ tɛm ni kä Nyikaan a wee kä Akobo tiɛ gol kɛɛliw nɔmɔ ɛ tɔ̱r kɛɛl. Ala ɣöö nɛy tin kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn gua̱a̱th ɛ kɛɛl ɔ tɛɛkɛ nɛy ti thi̱n kɛ nɛy tɛɛ kɔn ɛ te rɛɛw. So mëë cikɛ cu jiɛn carɛ cu da̱a̱k cikɛ wäk kɛ kɛn dup da̱a̱k rɔ cikɛ yiëëth kɛ gaat kɔn. Kä ben ɛ danɛ ci ben kɛ kɛ cɛ ben kɛ plan ɛ ca rialikä Gatga̱a̱c ni Riɛk. Gatga̱a̱c ni Riɛk plan ɛ cɛ rialikä. Cɛ nɛy ti kɔn in cɔal kä Anyuak cɛ kɛ jiö biakä. Yɛn caap ti kɔn in cɔal kɛ caap Anyuak bia ko̱r wä tɛɛr kɛ caap Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɛn mi ca dolɛ kɛn kɛ kumɛ diɛn ɣöö ma bi wä kuäärä mɔ. Bi ti kɔn in ca gɔ̱a̱r piny ɛ kumɛ ɣöö bɛ la̱t rɛy wec kɛ ɣöö wa. Ti ɣɔw kɛ tɛɛr ti rɛydan kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ caap Jinub Sudan. Kä tha̱a̱ŋ tɛɛri kɛ lani. Mi luni ɣöö mi wi̱i̱ kuäärä ji̱n gat dhɔaar ɛmɔ. Kä wi̱i̱ kɛ ciöt Jinub Sudan kuany kɛ ji̱ kɛ ciöt Salva Kiir Mayardit. Ciɛ bi̱i̱ kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ math la bi bä lan ti kɔn ca lat ɛ kɛn. Ci wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai cɛ duɔl kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Murle ni cɛ kɛ jiök bia wiaa luɔr rɔ ɣɔk. Bia luɔr rɔ ɣɔk tin kɔn cɔal kɛ ɣɔk caap lɔɔkä bia wiaa naŋ ɛ kɛn. Cikɛ ben kɛɛl kɛ den SSPDF. Tëë kɔn tëë liŋ kɔn kɛ ɣöö ci ben dhɔr mi cɔal kä Akobo. Kɛ nɛy tëë kɔn inɔ kɛ naar ɛ kɛn kɛ gaat dhɔr mi cɔal ɛ Greater Pibor. Ti la jäl kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Mëë cikɛ jiɛɛn wi̱i̱ dɛɛŋ nɛy tëë wakä luɔc jɔw kä bakɛ nɔ rɛy kɛ gaat Greater Pibor. Ti ca contract ca tha̱a̱ny ɛ kɛn kɛ Gatga̱a̱c ni Riɛk ɣöö di kɛ kɛn pa̱nykiɛn ba ɣɔk caap lɔɔkä bakɛ bä naŋ ɛ kɛn. Ɛ kɛl ɛn ɛmɔ. Ci youth kɔn cɔal kɛ youth Anyuak. Ca kä jiök ɣöö Akobo. Ciaŋ kɛ jɛ mëëdan ɛ Nuääri kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Anyuak. Mi luni wä ci Anyuak bi cieŋ dɔɔr gua̱a̱mi cikɛ cup dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor kɛ wä Anyuak tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ naŋ Greater Pibor. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wee kui̱ ɛmɛ cɔal i̱ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kuɛ kɛn Anyuak diaal tëë kɔn te kä Köpɛ ba kɛ yi̱ŋ luɔc kä Köpɛ. Agreement ɛmɔ jɛn ɛ jäl kɛ Gatga̱a̱c ni Riɛk. Jɛn ɛ jäl kɛ Gatga̱a̱c ni Riɛk yɛn ɛ diaal kɔn la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ ti̱ti̱ ti da̱t ti piny ti. Kä kɛn kɔn la lo̱k yɛn li̱eŋdiɛn yɛn a lakin la ka wä ben. Ɛ jɛn program ɔ. Mëë danɛ ci SSPDF, ɛ danɛ jäl kɛɛl kɛ, mëë bek kɛ rɛy lɔɔkä mëë cɛ cop ca kä jiö yɛn. Cia dhɔr bi waŋ. Kä cia ko̱r mi ciek kɛ min cia rɛy lɔɔkä cia bi la dee Riek Gai. Cɛ kä jiö Akobo cia bi waŋ. Kä min cia bi waŋ ni Akobo. Mi wä kɔn ca ba Akobo, wä kɔn kɛ wä wi̱n, banɛ kɛ naŋ. Kɛ ni kɔn ci wä kä Akobo, banɛ lɔcdiɛn banɛ naŋ. Rɛy lɔɔkä nɛ mɛ gua̱th diaal kɔn tin ŋuɔ̱t. Tin te rɛk rɛk kä mɛn nɛy ti kɔn ca rɔ bar kɛn diaal bikɛ anɛ kɔn. Arɛ wä dämɛ dɔŋdiɛn ji̱ Akobo kän kɛ wä ko̱r. Political ɛ danɛ kua youth ɛ wur mi cal kɛ Riek Gai. Jɛn ji̱ Akobo kän kɛ wä ko̱r. Nɛy tëë tɔt tëë kɔn dee ca naŋ ɛ thɔr gaŋ kɛ nɛy ti nyin ti. Ɛ lat dɛ bä mɛ cɛ bä lat ki speech dɛ. Mɛn wä ji̱ Akobo kän kɛ wä ko̱r. Mä kän ji̱ Akobo kän kɛ wä ko̱r ca dhɔriɛn ca bi waŋ. Nɛy tëë kɔn tëë nak kɛ na kɛn kɛ ji̱ Akobo West. Kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ Gabal. Kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ Ciɛnda. Kɛ kɛ nɛy ti nak kɛ na kɛn. But ji̱ Akobo wec kiɛɛr kän kɛ wä ko̱r. Mi ci jɛ ca wä lat dɛ wur mi cal kɛ Riek Gai Kok. Mun ni ɣöö jɛn kɛn bär bäkɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba Akobo ba da̱a̱k kɛɛl kɛ Nuääri lɔɔkä ti kɔn cal kɛ ji̱ Akobo bikɛ luny dhɔriɛn. Lo̱kɛ li̱eŋdɛ ɛ lɔw weu ciɛ ɛ youth weu ti la lɔw ti te rɛy dhɔaar mi cal kɛ Jubɛ. Lo̱kɛ li̱eŋdɛ ɛn ɛ kɔn tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ca blindfold. I̱ wa ɣɛ kumɛ Jinub Sudan mi go̱o̱rɛ ɣöö bi caap i̱ bikɛ ben pinydɛ bɛ caap i̱ bɛ kä control. A wanɔ lakin ciɛ jɛn tharɛ. Mi nak kɛn kɔn kä juɔc kɛn lɔw dɔɔr ɛ duŋ kɔ bi bär bikɛ luny cäŋ. A jɛn kulɛ tekɛ bär ti kuɔr tëë cia liŋ a ɣöö ci cop a 150 actually tin kɔn ci ben dhɔr mɛ cɔal kä Akobo. A jɛn kulɛ tekɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ rɛydiɛn tɛk kɛ caap. Ni tɔ̱tɔ̱ rɛydiɛn tɛk kɛ caap yɛn ni ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ri. Rɛydiɛn tɛk kɛ caap. Kɛn caap a tɔ̱ kɛ kɛn tɛk kɔn ɛ ci kulɛ jiɛn ca rɔ mat kɛ yuth mɔ rɛ lɛ pan tɛ wä nyieeny kɛ na. Ci tha̱a̱ŋ naath tɛ kɔn tɛ ci nyieeny kɛ na dhɔr mi cɔal kui̱ yiër kä nyikan ni tɛ kɔn ɛ ca ko̱r tɛn ɛ kɛn kä nyikan. Ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ca ɣɔk ca kä naŋ ɛ kɛn. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ ɣɔ̱k ti ka luäŋ kɛ ɣaar. Ba nɛy tɛ kɔn ɛ ci wä röm kɛ gaari kɛ duɔ̱ɔ̱p ti ɛ go̱o̱l ɛmɛ nɛnɛ nɛy tɛ kɔn ɛ te raar. Ca tha̱a̱ŋ ɣɔ̱k ca kɛ luɔc jɔw. Ca tha̱a̱ŋ ɣɔ̱k ca kɛ luɔc jɔw. Luɔc ɛn i̱ yɛ ta̱a̱ ko̱r ɛ ci tekɛ ko̱r thiaŋ. Ci na wä nyieny mɛ cɛ ti röm ɛ ko̱r ca ɣɔ̱k ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ ɣaar. Ci ɣɔ̱k ci tha̱a̱ŋkiɛn ŋot kɛ te na tekɛ kɔɔriɛn thiaŋ. Kä ruac kɛ na gual ɛn ɛmɛ mɛ ci ɣɔ̱k kulɛ ba ka̱n ɛn jiɛ. Ɛn information ɛmɔ ɣöö cärɛ mi ca kä wä nyɔk kɛ mi ca kä cuɔp lɛɛr kɛnɛ te rɔ ciɛ cärɛ kɛ mi cikɛ duth ci ɣɔ̱k te rɔ cikɛ duth dɔɔr. Mun ni ɣöö jɛn ta̱a̱ nanɛ ca lɛl ɛ gargar. Reason ni kuɛl ɛ lɛl ɛ jɛ. Lɛl ɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn mi wa ca wa kɔ disturb gua̱thni kɔn ca rɔ bar thi̱n bikɛ luny rɛɛ. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn jiök kɛn na wä yɛn ɛ wä jɔɔdun jiök yɛn i̱ Dɛŋ Di̱i̱t. Wä yɛn ɛ wä nhiamdun jiök yɛn i̱ go̱r kɛn ɣöö bi na bikɛ surrender kɛ ciaŋ jiök kɛ ɣöö kɛn ba kɛ yiëŋnä. Mun ni ɣöö used nɛy ti kɔn ni cɔal kɛ caap dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ca kɛ tha̱ny rɛy lieth ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ ca kɛ tha̱ny rɛy lieth ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la̱th ji̱ bikɛ yi̱ŋ li̱w. Mun ni ɣöö kɛn caap ti kɔn mi wä kɛ wä kään ɛ cikɛ surrender ca rɔ in mat kä Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gat Nyalɛw bi li̱w bikɛ yi̱ŋ li̱w. Ɛ jɛn nanɛ te thi̱n ɛn ɛmɔ kä jɛn political kua use kɛn ɛ ti ti tin kɔn ɛ cɔal kɛ ci wä kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱c. So jɔwä mɛ jɛn ɛ luɔc yɛ ɣöö ko̱r ɛ thiaŋ canɛ tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti canɛ lɔ thi̱n. According to the report ɛ cä ji̱ ciɛ mɛn ca ka̱mä nɛ kɔn piny can tiɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti canɛ wä lɔs kɛ jɛn ko̱r ɛ thiaŋ. And I'm so sorry kɛ jɛn li̱eŋ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ may they so rest in peace. An cɛ families diaal tin kɔn ti tekɛ gaat tin kɔn ca ben lɔs ɛ kɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin ca ben na Riɛk Ga̱a̱c. Kɛnɛ nɛɛkɛ. Te yiey kä tekɛ kɛɛl kɛ yɛ, kä te yiey kɔ tekɛ kɛɛl kɛ yɛ kɔn gaatkun kä ciɛ muɔrikun tin kɔn te nan. Mun ni ɣöö lia̱a̱dan, ci lia̱a̱dan cɛ ben. Lar yɛn diaal lɛr ɣöö lɔc jun a kɔc and may their soul rest in peace. A kä tɔ̱ɔ̱c kɛ mal köö kɛn gaŋɛ ni gaat ɛ kɛn, kä gaŋɛ ni kuak ti kɔn kual a rɔm mi gaat. Mun ni ɣöö canɛ tekɛ ram kɛɛl nɛy da̱ŋ rɛw te tɔ̱ɔ̱c cikɛ li̱w thiaŋ waŋ köör. Kɛ jɛn köör ɛ dan ɛ ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Akobo tiɛɛl guɔl. Ka̱n ŋa̱cni duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Mi te kɔkɛ, mi te kɔkɛ jɔɔrɛ, ka̱n ni ŋa̱c i̱ ɣöö jɛn ɛ tɛm, mi tɛm mi ci tuɔɔk thi̱n ka̱n ni ŋa̱c. Canɛ tɛc ji̱ buɔ̱n ɛ da̱ŋ ŋuan. So jɛ report nan a lar kɔn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣöö ci Riɛk Ga̱a̱c, cɛ fulfill, cɛ go̱o̱rɛ jɛ fucin ɣöö kɛnɛ nɛɛkɛ. Tin kɔn in cɔal kɛ Anyuak, kɛ nɛɛkɛ ni mɔrɔleni ti kɔn in cɛ nööŋ, kɛn pa̱nykiɛn, ba lat yɛn, ba lat ɛ kɛn. Ci jɔw cieŋ ɛ lɛn ɛ jɛ bä kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ caap. Mi go̱o̱rɛ ɣöö ba lar caap ti kɔn in ŋuɔ̱t kɛ tiɛm. Tɛkɛ ram kɛl mi ci ŋä ma̱a̱ ma̱a̱th. Cɛ ŋä jiɔ nyandɛ wä, cɛ wä gua̱a̱ny ci nɛy ben thi̱n ci nɛy rɔ buɔt. Ci nɛy rɔ buɔt ce̱tkɛ luaŋ ɛnan la wä ja̱l, wä ɛnan wee thi̱n. Cɛ wee tieŋ ɛnan tëk kɛ nɛy tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ cɛ wee ciɛ tieŋ mɛ gɔaa. Cɛ ŋä jiɔ ciɛ tieŋ mɛ gɔaa. Ŋän ba kulɛ la̱r ji̱ kɔ kɔn cakɛ duth li̱th. Lakin ɛ families ci ŋuan rɔ̱diɛn, thia̱ŋ ni ɣöö kɛ li̱w kä tiɛɛk go̱o̱r. Cɛ ŋä jiök ɣöö jiöni families kɔn cäŋ ca i̱ bi liŋ ɛ kɛn. Ɣöö nɛy ti kɔn ŋuɔ̱t kɛ kɛ mi siath kɛn tämɛ rɛydun ca luɔ̱ny naath. Ti ba ram a wa nöŋ ɛ mäth, ba ram a wa nöŋ ɛ mäth. Kä jɛn i̱ tëk i̱ cɛ gɔaa, a jɛn i̱ tëk i̱ cɛ gɔaa kä nɛy ti kɔn ci wä rɛy kä Köpɛ. A jɛn i̱ tëk cɛ gɔaa. Cɛ la̱r ram ɔ, cɛ ŋä jiök ɣöö lo̱ŋɛ. Cɛ ŋä jiök cäŋ ba nɛy te ba liŋ tɔ bikɛ kään, kä ram ɔ kään ci jɛ liŋ. Mi wɛ wä li̱w. Cɛ bi la ɣöö di cɛ ŋä jiök ba la̱r ji̱. Kɛ ɣöö kɔn ci nɛy rɔ ŋäc kä lia̱a̱, jɛn i̱ ca rɔ ŋäc kä lia̱a̱. A jɛn i̱ waŋ in ca nyuɔ̱th kɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɣöö kɛn pɛl kɛn i̱ kɛ rɛy. Riet nan a gul kɔn a lät nɛ kɔn. Ti kɔn a lät kɔn kä nɛ kɔn. Ala ɣöö jɛn cɛ kɛ wä jɛ kɛ thuɔɔk. Cɛ wee ŋän ciɛn a bi tëë kä ji̱ kɛ ɣöö ba bɛ go̱r bä bɛ li̱w kɛɛl ɛ group. Mi luni ɣöö cäŋ bikɛ li̱w ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ciëmä bikɛ li̱w ɛ jɛn bikɛ li̱w bä. A jɛn cäŋ bikɛ li̱w ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɛ larɛ. Cäŋ jiɔ larɛ. A ram kɛl mi ci rɔɔdɛ ŋuɔ̱t ŋa̱a̱ny kä cɛ larɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti li̱w. Cɛ wee nɛy ti kɔn ɛ gɔw ciaaŋdiɛn rɛy täämɛ pa̱ny kä kɛn nɛy ti kɔn ti thi̱n. Kä män kɛl kɛɛl kɔn ci ben ɛ kɛn kɔn cɛ lɛl wuni kua kä tɔ̱cä. Wuni kua kä tɔ̱cä. Kä Köpɛ täämɛ te rɛy thokdanɛ. Ɛ jɛn lat ɛnan tekɛ thi̱n ɛn ɛmɔ. But ca bi liŋ a ram mi a raar, mi a cam yio̱k kɛ näk kä Jubɛ, kɛ go̱r kä ɣöö go̱o̱rɛ jɛ i̱ wec tekɛ mal. Thilɛ mal mi a lat kɛ nɛ Gat Nyalɛw bi li̱w kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ci nɛ kɔn cikɛ pen li̱th. Gaat tin diaal ti kɔn thilɛ gat kɛl mi bia nyɔk kɛ li̱eŋ bi käny raar. Mi ti kɛ dämuɔɔr ci ti kɛ muɔɔr mi ci wä rɛy kä Köpɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö cɛ bi luny jɔw. Cɛ bi luny jɔw. Ba kä la luny kɛn tämɛ la ɣöö jɛn mi la yɛn ka nɛn la ka wä raar kä thär jiɛɛn. Ala ɣöö wa na jiö te wec tɛk kɛ ma la pua̱th kɛ kɛ tëk. Kɛn mëë da̱ŋ ri̱wdiɛn la wä kɛ wä kɛ duɔl kɛ kɛ bikɛ kulɛ luny jɔw. Ni ɣöö cɛ pɛn thi̱n ɛ tämɛ ni cäŋɛ ni kɛn juɔk ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ kulɛ bi kulɛ thuɔ̱k walɛ mɛ. A jɛn ni rɛy juɔk kɛn ɛmɛ mɛ bä kulɛ thuɔ̱k walɛ mɛ. Ca kɛ pen wee bikɛ a loc jɔw. Ca kä pen wee bi ka loc jɔk mi ci raan jiɛn kä kɛ. Ɛ cɛ loc kä tiɛ go̱o̱l ram mi wä la ni mobilization kä ca lɔcdɛ ŋäth ram mɔ kɛn. Ɛ wee cɛ cä kɛ riet cɛ bi wä la. Tiɛ jɛ. Buni wee thilɛ mi gɔaa mi a lat kɛn a rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ cäŋ ani duɔ̱ɔ̱r thilɛ jɛ. Thilɛ mi gɔaa mi a lat kɛn a rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ. So ruac mɛ lar jɛ yɛ, yɛn i̱ kɔn cal kɛ ciɛ mar kɔ kä tiɛ go̱o̱l. Kɛ ɣöö ca ŋä jiön ram kɛl. Lakin ci nɛy ti ŋuan ca bi ŋäth kɛn kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ telephone leth ti bek kä Jubɛ. Kä gaat kɔn kɔn te kä Jubɛ kɛ ɣöö dhɔr däk gaat kɔn cal kɛ gaat lɔɔk te kä Jubɛ. Tin ka̱n ɛmɛ ka̱n ni ŋi̱i̱c kɛn. Ram mi a la ruacnɛ kä social media kä gaat kɔn te kä Jubɛ. La ran rɔɔdɛ la kɔk kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ kul te gaat ja̱a̱n ti te kɔɔrɛ kä dɔ̱ŋ mi te mum bɛ cam. Ala ɣöö riɛm nɛɛni kɔn ti la caap kɔn. Jɛn ca jak ni kuän. Jɛn ca jak ni kuän ɛ gaat kɔn. Dhɔran kɔn lɔw däk kɔn kärɔɔdan. Kä jɛn kɛl ɛnan kulɛ bɛy kɛ lɔcda lɔŋ kɔn ɛ diaal kɔn ɛ ŋäc nɛy thuɔ̱k. Nɛmɛ jɛn ca̱p ɛnan te thi̱n ɛ tämɛ rɛy raa kä Köpɛ. Ca kä tok ɛmɛ kua kä torturing kɛ nɛy tin kɔn ca torturing din ca tok. A gaat juri. Imagine ruac mi cɛ la̱r ɛ thiaŋ, lakin ca bi lat kä social media. Dualɛ kɛ lat ɛ ɣöö dee jɛ lat i̱di. Dualɛ kɛ lat ɛ ɣöö dee jɛ lat i̱di kɛ lɛp dee ŋä nyandɛ ɣöö dee rɛ bä raar thok dee di dualɛ kɛ jɛ ɣöö dee lat i̱di. Ruac mi cɛ la̱r ɛ thiaŋ, tin kɔn lat ɛ kɛ. Tin kɔn lat kɛ ɣä kɛ. Tin kɔn lat kɛ ɣä kɛ. A gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat bär kɛnɛ gaat tin kɔn kualɛ cɔl gaat ja̱a̱n. Cɛ wä lɛl ŋuan mɔr leni. Cɛ wä lɛl ŋuan mɔr leni la wä mɔr leni kɛn cikɛ riɛk kɛ kɛn rial go̱r kɛn, go̱r kɛn ni kua. Ti la nyɛ lɔɔkä kɛn. Wi̱c yɛn tɛ ɣɔɔk kɛ kɛn ba wä ba kɛ ba naŋ kɛn. But ca yɛ liŋ ciɛ man kɔn. Jɛ ruac cɛ lat ɛn ɛmɔ ba wek ɛ siasɛ. Go̱r kɛ nɔ bi na tɛn ɛ lo̱, no. Lakin ŋän cɛ bi biɛt mɛ ba lar yɛ gɔaa ko̱ ŋän ɛ ŋän cieŋ mi ci dap kɛn gaat kɔn tin riaw. Rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ täämɛ. Li̱p ɛ lön wä ci lɔk wä ci tööl i̱ canɛ thil naath kɔn lɔk. Kɛn gaat ti kɔn ti riaw rɛydiɛn ɛ kɛ gaat ti cɛ dap. Gaat ti kɔn cɛ tin kɔn riaw. Ti rɛydiɛn kɛ gaat ti cɛ dap. Kä kɛ nɛy tin diaal kɔn la families kɔn diaal kɔn wärɛ. Ɛ thäy thäy lɔ kä kɔn lɔ ti kɔn kɛ thäy thäy mi di̱i̱t. La ti kɔn kɛ dhɔn mi duŋ di̱i̱t. La ti kɔn kɛ dhɔn mi duŋ di̱i̱t. Kän kɔn ni ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn gaat kɔn kɔn ca rɔ̱diɛn pa̱r. Jɔkdiɛn puɔ̱nydɛ ca rɔ̱diɛn pa̱r. Ko̱r ɣɔaa. Kä gaat kɔn kɔn te kä Jubɛ ca jɔkdiɛn kɔc kɛ ko̱r ɣɔaa. Cikɛ kɛɛr kä mi nanɛ ku kɔn te thi̱n kä riɛk ananɛ bi kɔn jiɛ. No. Kukɛ concern kɛ kɔndiɛn kɛnɛ kamnikiɛn. Ca rɔ̱diɛn kap a kɛ ko̱r ɣɔaa. A ci ma ko̱l ya̱a̱ŋ jɛn ca ko̱r ɣɔaa kɔc puɔ̱nydiɛn. Rɛy ma ba lar yɛ. Ba lar yɛ kɛ gua̱a̱dɛ yɛn i̱ kɔn te kä tiɛ guɔl. Ɣöö ji̱n mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n. Cu lɛ luny rɛɛ kä Köpɛ, please. Pärɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö tämɛ jɛ man ca ku thuŋ tok ɣä ba yɛ wä näpɛ ni ɛn gua̱a̱r ti thi̱n ŋu mɛ kun bɛ wä kul ŋuɔ̱t jɔɔk. Min bä ŋuɔ̱t jɔɔk rɛ lia̱a̱ ŋuɔ̱t tämɛ. Ɛ lia̱a̱ diɛn tɛk ɛ lia̱a̱ mi rial. Ti lɔ lia̱a̱ mi rial. Ɛ lia̱a̱ nan bi li̱w kɛ yɛ kä tiɛ guɔl kɛnɛ lia̱a̱ bi wä li̱w kɛ yɛ kä Köpɛ. Bi lɛ ŋuani ɛ lia̱a̱ tiɛ guɔl. Bi ŋuani lia̱a̱ tiɛ guɔl kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n puɔ̱nyni ti ko̱r kɛ gua̱n tɛ̈r. Kä mi kua ji̱ lɛ wä näär ram mi ci ji̱ pɛlɛ kɛ kɔn ji̱ maar. Bi li̱w ɛ pɛc lɔcdu. So nɛmɛ jɛn an go̱r ɣöö ba lar kɔn. Kɔn nɛy tin kɔn te kä social media canɛ kɔ piny ni ɣöö i̱ cieŋ däk lakin cieŋ cɛ däk already. Ku kɔn piny ni ɣöö gaat kɔn ta̱nɛ kɛ kuay. Jɛ rɛy nan ca lat nɔmɔ kä jɛn ɛ ci rɔɔdɛ lat thiaŋ jɛn nɛy diaal tin kɔn nin cal kɛ ciɛ marä kɔ. Nɛy diaal kɔn cal kɛ ciɛ marä kɔ jɛn situation te ciɛ marä kɔn tin tämɛ ciɛ gɔaa jɛn. Tekɛ kä bad situation. Min ca kä la̱th thi̱n ɛ wur mi cal kɛ Riek Gai kɛnɛ Gat Nyalɛw bi li̱ew. Tekɛ kä bad situation rɛy dhuaar kä Jubɛ, ciɛ rɛy dhuaar kä Köpɛ, ciɛ situation mi gɔaa. An ca kɔn bä bɛl ɛ kɛn kɛ wä thil ram mi ci biɛt. Ca kä wän kɛ ba kä advice. Ŋän tekɛ riet kɛn bä nyɔk respond kä Gat Gai. Gat Gai cɛ lar ɛ gɔaa wä ɣän puɔ̱nydɛ cä ciɛ nääri dä cä kɛ yɔt kä. Ciɛ nääri dä ni ciɛ kueth kä cä kɛ yɔt kä. Ɣän gat rol guey mi yɔŋ bi niɛɛr. Nɛy ti kɔn kɛ nääri kä. Mëë ci na wä wä kɛ kui̱ ɛmɔ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ɔ. Angelina Akol, my dear sister, kɛ ɣöö liŋ thok Nuɔrä. Ŋän bä ji̱ bä lɔk ma la palä ji̱ kä pec ɛmɛ ŋäc jɛ. Palä ji̱ kɛ ɣöö go̱o̱rä jɛ ɣöö tɛɛkɛ gua̱a̱th mi̱eth nhiam. Mi bia cop yɛn ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɔn ɛn celebration te yɛn thi̱n ɔ. Bɛ wä ɣɛn kɛ kɔ gua̱a̱th mi̱eth ben ɛ bakɛ celebration bakɔ la̱t. Ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn ka̱n kɔ lose bakɔ win. Kɛ kɔn i̱ ti kɔn bakɔ win. Min cia lät kä 2013. Thilɛ ram mi nhɔk jɛ ciɛ beautiful. Thilɛ ram mi cä mobilize ɛn ɣöö wiak kɛ ni tin diaal kɔn kɛ ni ti kua depend rɔɔdiɛn. Gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Angelina. Gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Ɛ ji̱n manda bä mi ciek ɛ ŋäk cä yɛ go̱r ɣöö ba ji̱ luɔc kɛ riet tin jiet ɛ kɔn dee ti dee ruac kɛ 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 ji̱. Min ba la̱r ji̱ amäth mi ci jɛ go̱r ɣöö ba ji̱ bä lɔɔk, please. Stop ruac ni ku te ji̱ ɛ tɔ̱ kɛ ji̱ la ruac ni cia. Thilɛ nɛy ti cä jiök kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Nuääri gɛɛr ɣöö la ji̱ ni yɛn ja̱a̱ŋ bia na wä attack. Min cia lat bia consequences dɛ bia face. A lar ji̱ ni gɔaa. Angelina, stop. Garga ciɛ lar ɣöö nɛnɛ te ciɛ maari. Ni ciɛŋ kuɛ kä cä kɛ yɔ̱ɔ̱dä kä. Tekɛ jiɔ nɛy ti te kɛɛl kɛ yɛ tɔ. Mi wiaa jɛ wä lar ɣöö bia lɔw jiɔ bia kɛ̈ndun mi yiath piny dhɔr mi cɔal kɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔaarun kä Wandi. Mi wiaa wä ben a bia kä jiö wä nɔnɔ. Mi cia jɛ go̱rä bia riaŋ kɛ riäk. Mi cia jɛ go̱rä wä bia riaŋ kɛ riäk. Mɔ yɛ lɔw kɛ kɛp. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ ci Kuoth kɛ luäk ɣöö cia luny dhɔru nɛy ti kɔn ɛ da̱k kɛ yiɛɛkɛ. Nɛy ti cɔal kɛ cieŋ kuëk kɛ cieŋ nɛr duɔ̱p kui̱ kɔn röl guey mi yuak bɛ dhɔr cieŋ kuëk. Kä ɣöö ba jɔk yiër nan ba päl kɛn mëëdan kɛ ko̱r yɛn ɛ ca rɔ ba kɛn kɛ ciɛ manikiɛn. Tin cɔal kɛ i̱ Nuääri ciɛ lɔw tin kɔn a tekä ŋa̱t kä. Ti tin a gua̱a̱th ëëdan. Ɛŋu ɛ käni mal käni ɛ lat kamä nɛni tin kɔn a cɔal kɛ nɛy da̱rɛ ɔ ti kɔ kɛn bɛ kɛ ji̱ maarä. Kä nɛy ti kɔn a cɔal kɛ cieŋ kuëk ciɛ röl guey mi yɔaŋ kä ruaadɛ. Ciɛ röl guey mi yɔ̱ŋ bi niɛ kä rɔa min ca kuɛn. Ɛ ciɛ man nyaŋ. Tɛkɛ nyɛ cieŋ kuëk dädiɛn mi ca kuɛn bä kä tɛkɛ wut cieŋ kuëk dädiɛn mi ci kuɛn kɛ nyɛ dädiɛn bä rɛy dhɔaar bä kä köpɛ. Ɛŋu ɛ käni ku jiɛn ɛnɛ kä ji̱n gat mi kuäär. Käni maariɛn. Käni ɛ bɛ lat kä ji̱n ɛ ji̱n gat nyaal. Kä dee buɔ̱m dee riɛw ɛ ji̱n ɛ kä cieŋ kuëk tin kɔn ɛ kualɛ juɔc ɛ yɛn. Kɔn cieŋ kuëk ti kɔn ban tämɛ nakä kɛ cieŋ kuëk kä Alice. Kɛn cieŋ kuëk kä Alice. Ko̱r ɛ di̱i̱t ëëdan ɛ ca tɛɛr kä Nathɛr kɛn gaat tɛɛr diaal ɛ kɔn ɛ ci li̱w tekɛ thi̱n ɛ gaat gual mi yɔ̱a̱ŋ. Ɛn dhɔriɛn pa̱nykiɛn kɛ ɛn dhɔr gual mi yɔ̱ŋ bi niɛ kɛ li̱w tekɛ wun ci li̱w thi̱n. Ni kä gaat gua̱ndɔɔŋ dhɔr gual mi yɔ̱ŋ bi niɛ kɛ li̱w. Ci wun kɛ ti ŋuan cikɛ thuu cur ŋu lɛl ini. Kɛn ji̱ gual mi yɔ̱ŋ bi niɛ dee kɛ wä ben ala wä bi kɔ jal kɛl a gat nyaadiɛn mi näkɛ. Bi jal ji̱n kɛɛl kɛ ji̱ gual mi yɔ̱ŋ bi niɛ tin kɔn te kä Jubɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kä Jubɛ. Bi jal ji̱n kɛɛl kɛ mi yɔ̱ŋ kɛ bi niɛ mi te kä Jubɛ. Nɛy ti kɔn ci tha̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ ti nakä tha̱a̱ŋkiɛn kɔn ti cä. I don't think a wä kä nɛy ti kɔn ti piny di rɔy di dee liɛŋ kɛn kɛ cikɛ nɛɛku. A ji̱n gat nyaadiɛn mi näkɛ kɛ tekɛ gaatkiɛn ca nä. Ɛ kumɛ min jɛl kɛɛl kɛ ji̱. Di wä jɛn tämɛ wä min jɛl kɛɛl kɛ kumɛ nan näk naath wä ji̱n ŋot mi nhakɛ ji̱ kɛ nɛɛku diaal kurɔ tiɛl kɛ kɛ. Thil ram mi nhɔk ji̱ gat ga̱a̱c. Thil ram mi nhɔk ji̱. Thilɛ ram mi nhɔk ji̱ kuuni rɔɔdu naath. Ci na dee threat di tekɛ ciɛ närdu kä nɛy ni diaal kɔn kɛ ciɛ närdu naath diaal te kɔn diaal a kar thi̱n. Kä gaat tɛ pan tɛ kuɛn i̱ ciötkiɛn tɛ ca näk ɛ kum in jäl kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ gaat nya gua̱ndɔɔŋ yio̱o̱c. Ɛ jɛn mi yɔ̱ŋ gua̱ndɔɔŋ. Ɛ gaat nya gua̱ndɔɔŋ yio̱o̱c. Tëë na̱k kɛ kumɛ mɛ jäl kɛɛl kɛ ji̱. Guiy jɛ bäŋ ɣöö kɛn ɣa̱lä ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ gual gua̱ndɔɔŋ yio̱o̱c. Tëë tekɛ gaat nyaadiɛn ëë ca nä pan. Ba gar, ba gar, ba wä nhɔni ji̱. Dhen gaat tëë kɔn tëë ca nä, ŋa̱t kä pla gaatkiɛn kɔn in ca nä. Ba wä nhɔni ji̱ kɛn. Ba wä nhɔni gat ro̱l guey mi yuaŋ mi näk na mi jäl kɛɛl kɛ nɛy ti na̱k kɛ na. Ti kɛ buɔ̱m mi dit wä käm ni wandiɛn kɛ kui̱ndiɛn kɛ kuäärändiɛn. Kä mi kɛ kuäär Jɔŋlei wandiɛn ciɛ dhɔru. Mi kɛ kuäär Jɔŋlei wandiɛn ciɛ ciëndu an kɔriɛ. Wandiɛn tɛk ka Upper Nile tha̱a̱ndɛ ɛ buny. Kui̱ rɛ wä ji̱n ni ŋa̱t kä nɔmɔ. Ciɛ lar ɛ wä SSPDF. Bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ wä go̱o̱r. Kumɛ SPLA-IO cɛ bar rɔɔdɛ. Ŋäc yɛn min. Gua̱th diaal kɔn min ka̱pä kɛ käp, ka̱pä kɛ, ca kɛ käp kɛ ko̱r ni Gargai. Tëëkɛ ko̱r mi ca tɛɛrɛ kumɛ SPLA-IO. A bi thɔɔr ku cä kä thɔɔr nɛnɛ cuɛ rɔ la lany piny ni kɛ ci wä kä nyan ŋi̱i̱c. Kä nɛ tiɛ kɔn tiɛ riaw kä nyan ŋi̱i̱c kɛ ŋa̱a̱n ci kɛ nɛ kun. A mɛ bi kulɛ jiɛn kɛ bi wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ la duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor lɛ ŋu ci wä ca kä riaw dhɔɔli. Mɛ däk ko̱r ciɛ wä cia na däk kɛ ko̱r. Kän yɛ lɔw däk kɛ ko̱r kɛ lɔw kän kɛ nyieeny kɛ yɛ. Ni mɛ bäkɛ rɛy ni mɛ kuakä lɛp duɔ̱ɔ̱p ni ben diɛn rɛy ni kä Pajut. Kän na nyieeny kɛ yɛ. Ŋäc yɛn min tiel yɛ rɔɔdun ɛ kɛ yɛn, yɛn nɛy ti kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ SSPDF. Ŋäc yɛn min tiel yɛ rɔɔdun ɛ kɛ. Min cia käm ni nuɔɔri ŋäc yɛn. Gargai ŋäc yɛn ɛ, ŋäc jɛ ni ɛn ji̱n ŋäc jɛ. Ŋäc jɛ ɣɔ̱ ka̱n ko̱r ka̱n ɛ tɛr duŋ mi ca ko̱r ca tɛr ci dee nyuur ɛ tämɛ kä Köpɛ ankɔl. Ci dee ben kä Köpɛ bi nyuur thi̱n. Ci dee ben kä Köpɛ bi nyuur thi̱n. Li̱i̱ bɛ luɔ̱n Köpɛ ni ɛn puɔ̱ny dhɔaar ni cɔal kɛ Wuror County ci dee cop thi̱n. Mi ca ko̱r ca tɛr ɛ gaa lɔ̱kä. Ka̱n ko̱r tɛr din. Ko̱r ka̱n ɛ tɛr. Kɔmɛ cia na nyuɔ̱th mi jäl kɛ yɛ mi ŋäc yɛn ɛ. Cu nɛy diaal cu kɛ nyuur kɛ wä ca go̱r wä jɛn puɔ̱nydɛ. Gargai ciɛ jɛn. Ti lä yɛn kɛ siasa ti bikɛ luny kä yɛ. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa. A mi jɛ ri nɛn a lar kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ warɛgak mɛ cɛ jɛn ɛ mi nan kä ŋa̱t kä ca Riek Machar dee luny ŋu mi dee luny Riek Machar. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wani Igga. Tɛ warɛgak diɛn mi ci warɛgak dun mi a cɛ jɛn ɛ. Kɛ jɔw nan ca lar yi wi̱i̱ muɔ̱n wä dee Riek Machar dee luny. Ci Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wani Igga ci kɛnɛ lar ɣöö ɛŋu mi dee luny Riek Machar kä ca puɔth dee ca joc. Luny ɣöö Riek Machar dee luny kɛ ɣöö näk Jinub Sudan rɔɔdɛ. Mi ci na cikɛ cop ɣöö dee Riek Machar dee luny mi jɛn ɛ lar yɛn ɛ kɛ jɛ riet mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Gargai cuarɛ ti ci tɔ̱ a thuɔ̱ɔ̱ yɛn iti di̱t ci cop gua̱a̱th thuk kɛ cuarɛ kɛ lat. Ŋäc yi luɔt i̱ cop kɛ yɛ kä Köpɛ. An ci juɔ̱ny ni Wutɔŋ. Kä ni Wutɔŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Luk Bayɛ kɛnɛ kɛ juɔ̱ny. Kɛnɛ kɛ juɔ̱ny. Believe you me, ŋäc yi luɔtdɛ, ŋäc yi jɛ gɔaa wä kɛnɛ kɛ juɔ̱ny. Mi kuɛɛr wä nyɔk kɛ mi biɛr a tuɔ̱ny tuaar gua̱n diaal kɔn diɛn thi̱n. Bɛ jiɛk kɛ yɛ. Aŋäni ci wä na threat kɛ ro̱l cieŋ kuek, ro̱l cieŋ kuek ca daam mi ji̱ thi̱n kä rɔɔdu. Tëëkɛ cieŋ kuek tëëkɛ Jubɛ kä nɛy ti kɔn bia maar yɛn ɛ kɛ. Kä ca rɔ liŋ kɛn nɛy ti kɔn ti piny. Puɔ̱nydɛ kuek bi ciök kä ruaadɛ. Tëëkɛ cieŋ kuek tëëkɛ Jubɛ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn a maar kɛ ji̱. But cieŋ kuek ti kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Wa̱a̱ŋdiŋ a wen kä kuec car in tekɛ thi̱n in täämɛ. Kɛ cieŋ kuek ti ca nä cieŋ kuek ti te kɛɛl kɛ ji̱. I don't think wä dee na threat a biɛ lar a wen ɛnɛ. I̱ cä ciɛ nä dee yɔt kä cä kɛ jiɔ mi cia riɛ gɔr. I̱ kä Wa̱a̱ŋdiŋ a bɛ waak. Ala ɣöö ji̱n tuɔ̱t na kɛ juac ti keni tä. Kan ma kɔr yɛ ga̱a̱c ŋu ruac yɛn amɛ na ran. Ŋu ruac yɛ i̱ kuoth ɛ dee kä ma kɔr. A ji̱n imɛ ci kään cɛ ŋɛ pan i̱ käni kɛ buɔ̱mdu. Mɛ kap kɛ ji̱ cɛ ŋɛ dan bi kä ŋa̱t kä ruac ji̱ dham dham dhɔr mi cɔal kɛ Nairobi. Mɛ ci dee li̱w ni dan cua ilɛ li̱w kɛn ja̱a̱ŋ. Ŋi̱i̱c mɛ kään ji̱. Go̱r Kuoth ni ɣöö bi nɛy tin kɔn näk bikɛ wi̱i̱ nɛ ti tɛk kɛ bi cu li̱w. Uncle. Ala Kuoth ŋäc ɛ luɔt kä mi lätdɛ. Ci rɔ dee liak kɛ do̱ru kɛ caapku. A bia go̱r bia kɛ mi ciaŋ a bi läŋ kä bia li̱w. Lɔw ca lia̱a̱ mɛkɛn. Especially lɔw ti kɔn te kä Akobo tiɛ go̱r. Kɛn nɛy ti kɔn ci wä dhɔr mi cɔal kɛ, kɛn nɛy ti kɔn ci wä jɔ yiër ca lia̱a̱ mɛkɛn Gargai. Bi kɛn kä mi wi̱i̱ kɛ wä thuk kɛn bi li̱w. Thilɛ mi la do̱ra. Thilɛ lɔ̱ŋ bi surrender kä lɔw ti kɔn te kä Akobo tiɛ go̱r cikɛ bi surrender nhiamdu. An ci nɛy secretary dun ŋa̱c in ɣöö tämɛ tekɛ nan te na thi̱n kä Akobo. Duku duun ni a gaat kɔn ci wä rɛy kɛn kɔn mi dueer. Cu na threat. La tiekɛ bä mɛ dan bä kä lɔw ni gua̱a̱th ɛ dan bä thilɛ UN mi luäk kɛ la tiekɛ. Mi wiaa UN wä luäŋ. A bia mat kɛ buɔ̱ny ci lar ɛ ɣöö buɔ̱ny kɛn ɛ kumɛ South Sudan tekɛ kɛ Syrian tekɛ Amarian. Mi wiaa wä mat kɛ jɛ bia mat kɛ jɛ ŋot ɛ still bikɛ tiek. La ram kɛ kä mɛ dan kɛn gaat lɔk.